Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Kora One TV, uyu munsi tubifurije kugubwa neza, mukande subscribe kugira ngo ibyiza byose bikomeze kubageraho. Nyuma rero y'uko mwifuje ko twakongera kubagezaho HA Tunnel Plus neza uko ikora, ndagira ngo mbasubiriremo kandi mukurikiye. Uraza ufungura application mwiza uko bayidawunirodinga, uraza uyifungure, nurangiza kuyifungura urabona ko yafungutse, ariko mbere y'uko tuyifungura tubanza kureba niba connection yacu ihari. Nk'uko mubibona rero bigaragara, ngira ngo hano kuri simukadi ahangaha murabona ko ntabwo igaragaza ko, murahareba neza, murabona ko data zidafunguye. Turabanza kuzifungura, niturangiza kuzifungura tuze dufungure application yacu ya HA Tunnel. Iyi murayibona, turayifungura. Tumara kuyifungura tugiye gukora icyo bita import namaze igihe ndi kubasobanurira icyo ari cyo, kari fayiro. Iyi fayiro uraza uyimpotinge unyuze hano, uraba unyuze. Nongere mbasubiriremo, hari abantu batari bamenya ku impotinga, nicyo gitumye tugaruka. Urareba mu nguni hano ahangaha yo hejuru ibumoso, hariho uturongo dutatu, nitwo uri buze gukoraho. Haze iyi taburo, murabona icyo bita import config, turaza tuyikandeho kuko fayiro ndaba nayibahaye kuri WhatsApp. Muraza muyisange nyine kuri WhatsApp, ngira ngo murareba neza. Turaza dufungure kuri WhatsApp yacu. Tumara gufungura kuri WhatsApp yacu, murabona ibi byumba byose, uranyuramo uzi uyishake. Niba ari WhatsApp Messenger, ni RGB WhatsApp, niyo uranyura. Nkanjye nakoresheje WhatsApp Messenger, ndaza ndebe kuri iyi media, aba ariyo nkoraho. Nimara kuyifungura ndaza mbonemo WhatsApp zitandukanye, hari audio, animate, image, bitewe n'ibyo wagiye ukoresha kuri WhatsApp yawe. Njyewe hari WhatsApp document, niho fayiro ijya. Ndahita nyifungura, ndangiza kuyifungura ndaza kubonaho ya fayiro nabwiye kwimpotinga, ni naho tugiye kwimpotingamo, ngira ngo mwese murabibona. Iyi fayiro yanditse Dutch Airtel Free, mwese mwayibonye. Turaza dukore tuyikande, tumara kuyikandaho ngira ngo murabireba neza cyane. Ako kanya irahita iziba imported ahangaha, kikwereka ko habaye imported, kandi direct setup custom irahita ifunguka. Random nta kibazo, irakomeza ya yindi. Noneho kuri P iraba ari 40. Ku bantu bashobora kutari bibone neza, iyi P araba ari 443. Mu gihe iyi ahangaha kuri ntuza araba hari random mu yandi magambo. Noneho setup direct nayo urabona ko yafungutse. Iyi WhatsApp namba iri hano ntabwo ariyo nkoresha, ntabwo ari iyi Airtel WhatsApp namba muri kubona hano, ntabwo ariyo nkoresha. Iyo ngenza gukoresha ni 0, muri buze kunyandikira kuri 0786274213. Iyo WhatsApp niyo ndi buze kubaherezaho fayiro, ubundi muyimpotinge nka kuriya nabiberetse, muhitemo mufungura. Ubwo gutya tumaze kuyimpotingamo iri hano, icyo tugiye gukora ni start. Kugira ngo start nta muntu utarayimenyera ko hariho dukanda kugira ngo process yacu ikore. Mukurikire neza rero kuko nanjye niyo
ndi gukoresha kugira mbereke ibyiza bigize iyi app. Ngira ngo murabona ko tugiye gutangira. Impamvu muri kubona iyi mibare hano ntimuyibazeho, ni uko ngewe ariyo nahoze ndi gukoresha, naho ngaho byari bigeze muri za byte za kilobyte ko ziba ziri kurudinga. So turahita dukanda ijambo start aha ngaha, tegereze irodinge. Ngira ngo murabona ko byatangiye kwiyongera za kilobyte. Ngira ngo nta muntu utabibona ko aha ngaha zagiye zirodinga tayari. Ngira ngo noneho aha turabona ko watch video for free renew access, iyi ngiyo yaje mwasobanuye ko tuba twakora. Tuze hano hejuru, nitureba hano hejuru neza, aha ngira ngo muraza kubona ka gafunguzo. Aha ngira ngo murabona ka gafunguzo rwose aho hejuru, kandi ikindi na connection hano murayibona ko connected, HTML iri connected. Iriya file rwose iri gukora neza cyane, ngira ngo murabona ko iri kubara. Ngira ngo access murabona ko iyi ngaha iri kwa accessinga rwose, ntago ari kwa gukabya kwacu, ko abantu bajya bakabya bakavuga ngo yavuyeho. Upfa kuba ufite simukadi ya Airtel Tigo, kuko iyi ngiyi iri kuri connect Airtel Tigo. Simukadi ya Airtel Tigo birakunda. Urabona ko hano muri iyi import file twaimportinze handitsemo Airtel, bivuga ngo irakora nta kibazo. Kanze tubigerageze turebe ko najya kuri YouTube koko bigakunda, kuko turebye n'amayinite kuri Airtel yenda mwari mwagira ngo niyo ndimo gukoresha. Tubanze ducekinga amayinite mbereke ko ibintu ndi gukora biri proved. Nkwibutsa gukanda subscribe, share ndetse na comment. Akanyenyeri 131 turabyemeza kugira ngo turebe ko hariho amayinite kuri Airtel ya mbere. Turagira ngo turebe koko ko ibintu turi gukora, kandi nureba neza urabona hejuru ari ya Airtel, ko niyo simukadi ya mbere. Iriya murabona ko ari zero. Ngira ngo nta muntu utari kubona ko ari zero, bivuga ko nta mayinite ahari ndetse nta na pake ihari. Kuri Airtel iyo ubirebye byose biraza. Noneho rero simukadi iri connect, ngira ngo mwayibonye ko ari simukadi ya mbere, kandi subiramo kugira ngo murebe ko ari iya mbere, kuko na hariya iri connected ni iya mbere. Iriya murabibona iya mbere. Abantu bari buze kumenyesha kuri WhatsApp, turabamenyesha ko bari buze gukoresha iyi nimero iri aha ngaha, 0785577413. Mbashyire muri groupe ya Kora One TV ya WhatsApp kugira ngo mbahereze file hamwe. Ubwo ni ukuvuga ngo groupe ni njyewe uri bayibashyiremo. Munyandikiye kuri WhatsApp iyo nimero ya 0785577413. Kugira ngo murabibona neza cyane. Noneho ubundi tuze kuryoherwa. Nari ndi kubereka ko Airtel ari iya mbere, kandi anari iri connector hejuru. Narangije kubiconnecta rero kuri HTML+. Tukanze yenda turebe ko ibyo nari nakonekise ko bikiri byo biracyakora. Ngira murabona ko biri kurudinga. Ntiyari nyifunguye kugira mbibereke icyo tugiye gukora na YouTube koko turebe ko ari byo. Tugiye gukora YouTube, turaza turebe ko YouTube yacu yabasha gukora koko.
kugira ngo turebe ko ibintu byacu ari ukuri. Murabona ko ahangaha nimureba neza murabona hari yabaye reconnecting, bivuga ko amarezo yatumije bidakomeza kuba connecting. Mugomba kureba ahantu hari amarezo cyangwa hari network. Aha, niba mureba neza noneho yabaye connected. Ngira murabibona hano kuri aka kari kugenda yabaye connected. Ubu aho ngaho noneho twafungura YouTube channel yacu. Aha, kugira ngo twibukiranye ko hano nafunguye YouTube, nongere mbitangire kugira ngo mubibone neza. Nshaka kugira ngo dukore ibintu bijyaniranye, dore nkaho ni YouTube. Nihangana YouTube, tuba tugomba kugira ute kureba ko ifunguka. Yitwa Ibisamo Mega, ariko twe hano turukoresha HA Tunnel Plus. Turategereza amakonegisiyo nyine ya simukadi ya Airtel. Murabizi ko hari igihe aba atagenda neza, ariko birakunda, muhumure. Ngira ngo nituza tukareba hano turaza tubone ko tayari YouTube yafungutse. Dushake channel yacu yitwa Kora, turandika Kora One TV. Noneho dutegereze yangana amakonegisiyo yaje nyine na message, notification za WhatsApp ziraza. Internet hano yacu kuri telefone ishobora gutinda kubera ikibazo cy'amarezo. Ibintu tubibutse ko bikorana n'amarezo ya simukadi ya Airtel, ariko atari uko bivuga ko idakora. Irakora, ahubwo ari ikibazo cy'amarezo. Kugira ngo nitureba neza hano hejuru turabona ko iri connected, ahubwo igisigaye yangana notification za WhatsApp. Icyo nkwibutsa ni ugukora subscribe, share, hereza n'abandi bikabageraho, ndetse na comment. Murihangana, iyo byagenze kuriya turongera dutangire kuri YouTube yacu turebe murabona ko yadutindiye, ariko birangiye tubonye ibyo twashakaga. Ni connection. Kugira ngo umuntu wese urafungura Kora One TV araza kubona amavideo yacu ya Kora One TV. Nayakunda akore subscribe. Murabibona, aya ni amavideo ya Kora One TV. Murabireba neza cyane ko YouTube yafungutse. Ubu dushatse icyo twakora, twakina video, aho Kora One TV ibagezaho amashusho y'ibintu byinshi bitandukanye. Wenda reka dukine n'iyi turebe ko iri bukunde. Ni iyi ngiyi video.
bivuga ko YouTube yacu iyi ni ikora biraba byakunze. Murabona ko hari ikibazo cy'amarezo. Thanks mwakoze gukurikira mukande subscribe ndetse na share hamwe na comment, byakunze neza cyane. Murakoze mugire umunsi mwiza. Ciao ciao.